wakitara bo Ebirentane iwa ayabasabere ababo ko banyorera ayabasabere batabingo monene rore Ebirentane bya mabera akandika bo mwalimu akandika iruka kagenda ngumbu akandika baga chachi erinde amelieta lyo mochioyo kabogoli haleluya Karena ingoire bisa kominto jira tu ala kotachali kwangane Ebirentane tole Nyasae itu agatobogolia bono ningokorani nali bali masimba ngokoreta korani masimba tukachachaliwa ona nanko igwa ngasaba bisa kominto ngasaba usiku nkaniaruka ndera Nyasae matabingo monene tirimbo kalero kolege kone Nyasae tirimbo kire negari ngotalira lero monene tomeni dagira ya igoro ya tiga aye. Get the point. Take a step forward.